Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykarmuchkanchik revista semanal rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan 11 mayo killa iskay patachay domingo punchaw domingo riki intichay ninaraq intichay punchaw riki wawqillaykuna pallaykuna chaykarmuchkanchik revista semanal rimariyninchikwan willakuykunata qhipirikuykuspa horanchikpas 8:10 de la noche apurawllaman horanchikpas pawarikuykullachkasqa. Chaynaqa willakuykunamanña yachasqanchik hina riki wawqillaykuna pallaykuna kaypiqa tukuy rikchaq willakuyta domingonpi tratasunchik. Seguramente redes socialeskunapi uyarqankichik wawqillaykuna pallaykuna chin hukuq qharimasillay chaynataq riki ingeniero kasqa riki chaynataq huk profesora risqaku yunkata riki y profesora apasqa riki kay ingenierota, ingeniero trabajasqa Prederpi kay gobierno regionalpi hakuchikyá chakraytayá tupurapamuway qhawarapamuway nispa contrataykuspa pusanman karqa kay amawta. Riqsinakurakuchiki hinaspa riki chayna este pusarqa riki hinaspa riki mana chayasqakuchu chay sitioman mana chayasqakuchu. Y maskaraku riki yaqa semana hinaña wawqillaykuna pallaykuna kay amawtata chayñataq kay ingenierota. Y mamanpas taytanpas tanto ingenieropa tanto profesorapa ruegakurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna hinaspa nirqaku este pipas rikuq ya willaykamullawayku pipas rikullankichik porque karqa achka ima nisuntaq hipótesis nisqan riki porque chay chinkarutin mana yachakurqachu maypi kasqan porque camioneta chinkarurqa. Chay iskaynin tanto chay ingeniero profesora chinkarurqa. Mana yachakurqachu maypi chaypi kasqan total wawqillaykuna total mana pipas yacharqachu. Ay maskarqaku riki maskarqaku avisokuna karqa yaqa sapa punchaw nina riki. Wawqillaykuna pallaykuna maskachkarqaku y publicamuchkarqaku riki tin chaymanta hayninpa huk willakuy chayaramun de que camioneta risqankuta tarirusqaku. Primera hipótesis, primero nisunchik hipótesiskunataraq. Primera hipótesis, primera hipótesis nirqaku chay profesorawan chiki chay ingeniero tupa imarqaku kuyanakurqaku hinaspa riki ripukunku chay chayman yunkaman wak chay ripuq hina como camionetayuq kanku camionetawan riki pasakunku kay karu karu yunka rikakuchkan mana kay Brainllachu sino mas ukukunaman Ucayali, Loreto o chaynintaqa maymanpas pasarunkuña riki. Entonces chay karqa primer hipótesis, huk hipótesisñataq karqa. A propósitochusmi pusanakurqaku hinaptin chay liriaspa imatapas ruwanakurunku. Ñataqmi hipótesis karqa seguramente chiki chay carronku wichimaykun mayuman hinaptin chay chaypi mayupi kachkan como mayu taparun hinaptin mana rikukuchkanchu nispa. Huk hipótesis ñataq karqa chay profesorapa qusanchusmi tarimarun hinaspa iskayninta wañurachin qamkunaqa kuyanakuqmi kankichik wanantin nispa wawqi uyanantin nispa. Y chayna achka rimay rimaylla manacha hipótesislla chayqa karqa manaya riki chiqap chaynapuni ninapaqchu sino piensarqa runaya porque vecinokunawan riqsisqakunawan tupaq kani y justo chay temamanta rimaspaqa kay rimaykunam kay rimaykunam kachkan ñuqapas chaynatama piensani nispakuna riki rimaqku riki chaymi chay hipótesis karqa pero ichaqa tarirusqaku chay camionetata wawqillaykuna pallaykuna huk chakra ruruchiq wawqinchik risqa riki chakranta ruraqyá chakrayta nispa chay risqanpi tarirusqa chay camionetata wawqillaykuna chakra ukupi a 10 minutos del centro poblado de Valle Esmeralda del distrito de Río Tambo Brain. Chay ukupi tarirusqa pero total destrozado wawqillaykuna total chukasqa waqay chukasqa kachkan ñawpaqnin qipan principalmente ñawpaqnin qaqatachu chay ripumurqa chukaruspachu ukuman mandaykurqa pero mana riki sumaqta kay yachakuchkanchu algo raro algo sorpresa riki wawqillaykuna pallaykuna incluso kachkan huk video tarirusqanku punchaw chay videota hurquykurqaku riki entonces a ver si churaykullaswanchik chay videonchikta kunanlla chay qamkunapas qhawaykunaykichikpaq. Aquí está, ahí está el camioneta siniestrado. A ver, uyariykusunchik volumentawan yapaykuspanchik. Pero esta es la camioneta Toyota Hilux que está más de 5 días ya aquí en una chacra de Valle Esmeralda, perteneciente al distrito Río Tambo, aquí en El Bray, en parte Junín. Aquí está, estamos observando esta moderna camioneta Hilux, abandonado más de 5 días ya aquí en Valle Esmeralda. Ahí está. Ya, pichqa punchawña abandonado Valle Esmeralda nichkanmi pichqa punchawña. O sea, al caer ya se desplomó, ¿no? Se desprendió ya. Ahí está. No, de atrás la han dado. De retro la han empujado, ¿no? La han botado de retro, pues mira. Se ha abollado toda la parte de atrás. Antigua. Parece que traía paneles también, ¿no? Paneles solares. Uy, creo que sí, ¿no? Eso es lo que se ha venido a esa parte. Allá está la carretera, allá arriba. A ver, waqta ripumusqa waqay waq uraman. Ñan kichasqa hina kachkan riki llapa qurachakunata, llapa chay arbustos ninchik chaychakunata Bien, señores, estamos observando aquí una moderna camioneta Toyota Hilux que al parecer que hayan venido dos ocupantes del ingeniero que estaban hablando en las noticias y de una persona más mujer, ¿no? Y esta camioneta, señores, ya está desde el día martes. Hay una persona que es agricultor de acá de Valle Esmeralda, lo haya encontrado, ¿no? Lo haya visto. Y él haya dado comunicado a las autoridades de Valle Esmeralda, ¿no? Y al parecer, hoy día estamos sábado, pero al día de ayer recién vinieron las autoridades, ¿no? La policía y algunas autoridades de autodefensa a constatar este hecho. Así amaneció esta camioneta hoy día sábado, vecinos compoblanos que han abandonado sin ocupante, ¿no? Lo han arrojado. Acá en el Brae, Valle Esmeralda, distrito Río Tambo. en el Braen, señores. Estamos observando ya y esta camioneta, como vuelvo a decir, está abandonado desde el día martes, ¿no? De la persona, un agricultor que lo encontró. Bien, entonces, upallakachisunchik. Kaypi claro y clarito qhawachkanchik, alto kachkan carretera, wakmanta ripumunman karqa, pero ñas chay chakrayuq riki wakninta purispan rikunman karqa, y willakusqa, pero huk chay ratolla willakurqa, viernes imapaqñach willakurqa, rikaw kay semanantin maskarqaku, porque kay napiraq riki kay nisunchik kay sábado domingo aprovecharqaku riki wakman riypi, hinaspa lunestaqa riki kutimunanku karqa namanña rikaw kay trabajonkumanña, profesora trabajonman kutinan, ingeniero trabajonman kutinan rikaw. Entonces viernes imatarachus chay pasakusqa rikaw, waklaman risqaku, sábado no mana chayasqakuchu, domingo nada, lunes nada, pero pichqa punchaña lunesmanta nichkanku. Entonces kaytaqa qhipatañachusmi chay ruwarunku, a propósito tanqaykamunku nichkan, tanqaykamunku nichkan, tanqaykamusqa chukakullan, o posiblemente tanqaykamurakupas a propósito a camionetata, o qhipan ñaqtu kachkan, alton ñaqtu kachkan y ñawpaqnin riki paqway chay chukarusqa hina riki, icha chukaruspachum tanqaykamuraku, aw, ahí está, pues ahí está, total qhipan ñaqtu kachkan riki, qhipanmanta a propósito maquinaria imawan una chukaramusqa hina kachkan riki, qhipanmanta waqtankunaqa bueno taqñupakusqa ripumusqanña riki, ya está la camioneta wan tarirunku riki, entonces algo raro, algo sospechoso kay kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso transportistakunapas nisqaku carrochusmi kachkan wak uraypi nispa riki, sutilla, pero chayna chay agricultor rimaptinñachusmi transportistakunapas uyarispanku chayraq rimakacharqaku, porque chaypi rirqa riki tayta ingeniero José, a ver, ingeniero Jesús Quintanilla y chaynataq riki amawta Aide Sosa, paykuna rirqaku yunkata, mama Aide Sosa amawta pusarqa riki ingenierotaqa, pusarqa pay yunkata riki chakran qawachiq, rantikuytas munanman kasqa, tupuchiqsi apansqa riki tupuchiq, chaynapi valorización nisqanta hurqupunanpaq o ima proyectopaqya, porque a veces proyectokunata rurakunku riki, imapas chay producción hurqunankupaq, chay chay pasakunman karqa riki, ahí está, moderna camioneta, wawqillaykuna pallaykuna totalmente destrozada, ñawpaqnin may kanchu, paqway ñawpaqnin kanchu, total destartalado, qhipanqa taqñusqalla, chayna kachkan riki. Y ña riki chay camioneta según rimasqankuna pichqa punchaw, pichqa punchaw nispaqa riki desde el día lunes, entonces domingo ruwarunmanku karqa, lunes tarikunmanku karqa. Bueno, no sé, imaynaya kanpas porque chayraq riki viernesta autoridadkuna riki asuykusqaku hinaspa qawarisqaku riki, y ya periodistanchikqa riki ya sabadotaña riki rirqa yacharuspan riki qhawaq grabaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya sábado, claro, viernes tarinku, sábado, domingo y kunan domingopaq wawqillaykuna qayna punchaw sábado, kunan domingopaq rikurirun ayan wawqillaykuna pallaykuna kay kay ingenieropa. Wañusqata tarirunku kay ingeniero Jesús Quintanilla Mendozata wawqillaykuna yunkapi wañusqata tarirunku. Viernesta tarirusqaku carronta, pero mana paypa carronchu, mana ingeniero carronchu, sino chay amawtapa carron, aclarachkanchik chayta. Y kunanñataq, kunan Día de la Madre, justo mamanpas, taytanpas, tanto profesorapa, tanto kay ingenieropa waqa waqarispa mañakuchkarqaku, Incluso redes sociales publicamuspanku pipas rikukullaq qayna punchaw camioneta tariruptinku publicaykaramunku hinaptinqa pipas rikukullaq maypipas chay chaypis purichkaqta rikukullankichikpas willaykamullawaychik nispa telefononkunatapas chaqchurisparaq riki aw. Paymi kay tayta Quintanilla kasqa riki 40 watayuq aw y tarirunku riki kunan punchaw wawqillaykuna panillaykuna kay chunniqpi kay Valle Río Aparimac Eni Mantaro nichu Brian riki aw chaypi yachasqanchik hina riki o willakusqankuman hina proyecto especial PRIDER nisqanpi riki llamkarqa lunista mana trabajaq kutiykunchu chaypiña más preocupacionqa riki aw pero sabadota mana chayasqakuchu ni domingota ni chayasqakuchu destinonkumanqa utaqchu a propósito manapas contestarqaku imaynaya wawqillaykuna panillaykuna ña riki kay Huamanga llaqtaman apamuchkankuña chay ayanta kay tayta Quintanillapata ya ña riki kay maskay tukurunña riki kay tawa punchaw mayo killa prácticamente claro pues domingo pues domingo tawa punchaw mayo killa domingomanta riki kunan domingo ya huk semana riki huk semana entonces domingota chay accidente pasakururqa o imaya pasakururqapas porque mana ni accidente niwanchikchu podría ser accidente también podría ser pero wischurayasqa chiki kanman chay ayankuna sutilla riki aw chaypi aw pitaq chay pamparunman karqa tarirunku pampasqata ninku aw tarirunku hina chay yunkapi pampasqata montepi ninmi riki wawqillaykuna panchallaykuna. A ver, ¿qué ha pasado ahí con el video? Mejor kay hukniman churaykusunchik. Ajá, ahora sí. Chayna riki wawqillaykuna panchallaykuna según willakusqankuman hina riki aw llakiypaq riki ayllukunapaq y riqsisqakunapaq trabajaq masinkunapaq autoridadkuna riki ña qallaykunkuña taqwichakuyta y seguramente yupinta riki qatipanqaku chay carropata tanqaykurqakuchu chukarurqachu wichiykurqachu chaykunatapas haypanqaku riki chaypaq kachkan riki peritos wawqillaykuna panillaykuna pero manaraq rikurichkanraqchu kay mama Aide Sosapa ayan manaraq rikurichkanraqchu. Chay chay montepichu paypas kachkan ayallanña o yunka urukunachu mikukurunpas sichum kay ingenierota tarirunku carrota tarirunku hinaspaqa mastañachiki taqwikachaykunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kayta riki chay panchanchikta tariruptinqa willamuchkasaykiku wawqillaykuna pallaykuna yachanaykichikpaq riki aw. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpa riki kay llakiy willaywan riki kay nota introductoria nisqanta qallaykullanchik. Chaynata riki sapa punchaw wawqillaykuna pallaykuna kay saludninchikmanta rimaspa aceitita mikuchkanchik incluso tallerkunata ruraspay siempre nini riki chay aceiteqa venenom más bien ya wirachakunata kuchi mantikachakunata mikusunchik aceititaqa venenota mikuchkankichik nispa siempre tallerkunata ruraspa capacitacionkunata ruraspa siempre rimarini wawqillaykuna panillaykuna riki aw. Y justamente wawqillaykuna pallaykuna kaya investigacionkuna kachkan chay investigacionkuna nin riki wawqillaykuna panichallaykuna de que chiqaptapuni kay aceiteqa o veneno. Veneno nini porque mana huk rimay ninanchikpaq riki aw porque es tóxico o es este no consumible, bueno, chay término simplemente es veneno, pues, ¿no? Porque cuerponchik malograqa, cuerponchikta dañaqa, imapas agrotóxico kaspa ima tóxico kaspapas, este, metales pesados kaspapas veneno riki, cuerponchikta venenan riki, incluso chay plomo nisqallanpas riki. Entonces kaymanta masta qatipaspanchik wawqillaykuna pallaykuna masta qatipaspanchik kay mikunanchik aceite, cualquier aceite, mercado tarinki, tienda tarinki, neri tarinki, chay unakunata rinki, chay mayorista tiendakunata riki rantikunaykipaq quizapis kapusunki riki kioscochayki y toda clase marca, mana marcantaq nisunchu wawqillaykuna, toda clase marca kachkan aceite, aw mas ruyaqniqcharaq, mas qhilluy qhilluychakuna, aw pero ñuqa qhawani chay aceitepi unayta churarayachinki hinaptinqa tikasqacham kan waqtankunapi wawqillaykuna pallaykuna. Así este sartenta, imatapas frikunki, papa frituchata, pescadochata, challwachanchikkuna kachkan chay truchanchik chayta, uquychata. Hinaptinqa sapa punchaw riki yanukuchkanki, hinaptin unayninmanta qhawaykunki hinaptinqa chay napa sartenpa muyuriqninpimiki huk grasa hina quedan huk ima niswantaq mana en realidad ni grasa hinachu porque grasa kaspaqa chullurunmi huk tikasqa rikurirun, aja chayna nisun huk tikasqa chay muyuriqchampi, chay sartén muyuriqchampi, manka muyuriqchampi riki, porque a veces mankapi riki wakinqa frichanku, principalmente kay negociopaq riki. Entonces patankunapi, qipankunapi, a ver, kunallan pruebaykuy sartenniykita cuchillowan raskaykuy. Cuchillowan raskaykunki hinaptin chaqaya huk ima nisuntaq ni pasta niswanchu, o sea, yaqa plástico hina nisunchik, plástico hina, porque grasa nisunchik hinaptinqa grasaqa chulluqllami no se parece a grasa, sino mana exactamente sutinchayta atinchikchu, pero qhawaychik ya qhawaychik, yaqa plástico hina wawqillaykuna paniku, plástico hina. Ah, claro, chayta suma sumaqta mayllanki hinaptinpas manam faciltaqa lluqsirunchu. Ñaka ñakaytam chay plato mayllanakuna a veces kan riki mayllanakuna mallachakuna riki mallas metálicas chaykunawan siksichkaptiki ñaka ñakayta lluqsin wawqillaykuna pallaykuna chay chay este ima sutiwantaq sutincharunchik porque no se parece ni plástico, no se parece ni grasa, no sé, sino tikasqa riki, tikasqa, duruyasqa, chaymi chay dañino wawqillaykuna pallaykuna, chaymi chay dañakun. Pruebaychik ya sartennikichikta chay patankunata ya cuchillochawan rascaykuychik chaqay sutilla. Plastikucha hina ya chiclicha hina lluqsinqa wawqillaykuna pallaykuna. Y chay dañakun ya chaysi riki kay venachanchikpi wawqillaykuna pallaykuna tikarun. Hinaptinqa sichun sunquyki lawpi tikarunqa hinaptinqa ya paro cardíaco chaykunas qurusunkiman o maypipas venachaykipi tikarun hinaspaqa manaña yawarchayki purinanta dejanñachu, entonces yawarninchikta riki venachanchikta más que nada malogran riki. Chaymi nichkanku riki kay aceite ruraypiqa ruranku chay ácido linoleico nisqansi wawqillaykuna pallaykuna. Chay aceite o ácido linoleico chaysi grasa tarikun riki kay aceites vegetales nisqanpi, porque qawanki chay aceitepi sutinta hinaptinqa kachkan riki toda clase sutiyuq, principalmente vegetal nispa rimaq riki, aceites vegetales. Chayñataq qawanki hinaptinqa dibujuchan kachkan soya, dibujuchan kachkan girasol y chayna riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces kay aceiteta mikunki llumpa llumpayta hinaptin warmikunapis rikurinman chay cáncer de mama nisqan, warmikunapa ñunchanpi cáncer rikurinman riki, porque runa aceitellawanña mikunchik imatapas, imatapas, imatapas frichkanchik, manañam chay kuchi grasachakunata, chay nakunata, chay mantecachakunata, wirachakunata manañam mikunchikñachu, puntatam chayllawan riki tayta mamanchik abuelonchikkuna riki wiñarqa, chayllawanmi kawsarqa. Y paykunapi manam chay colesterol, chay lipoglicérido, no sé, chay cáncer de mama, chaykunata riqsiqchu riki ancha riki aw. Arí, puntamantam chay cancerkuna kaq, pero kunan ultimomanmi llumpa llumpayta chay cáncer unquy riki mirakaramun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, cuidado, manas ancha mikunachu chay aceitita. Arí, kay aceitita rantikuwananchikpaq ninku riki chay kuchi grasata ama mikunkichu, chayqa venenom chay. Ma, más bien si más natural wawqillaykuna pallaykuna. Amam chay grasakunata mikunkichikchu, a veces llumpayta churarunchik, hinaptin qunasarun chay grasachik asnarirun aw. Principalmente qunirinankunapi riki aw. Pero chirichapi churanki hinaptin hawkam churarayakun watantinpas hayka watapas. Aw, único riki gransearon ninchik huk parteqa chay gransearon hinaspa hukmanta asnarun. Chay chayllachiki chay peligro riki wawqillaykuna pallaykuna, pero chay manteca es más saludable wawqillaykuna pallaykuna. Ima grasapas más saludable kay aceitekunamantaqa, kay manteca industrial chaypas tanta ruwanapaq rantimunchik chaykunamantaqa más saludables manteca de grasa o manteca de imamanta ruwasqapas, pero kuchipamanta mastaqa ruranku rikaw. Pero kachkanmiki chay wirachakuna rikaw, puntataqa taytawanchikkuna riki chay wirachata ninachaman qhawachaykachispam riki pusususuchkaqta caldomanqa ninaykuna kaq sopaman cebada sopachami hinaptin chay miskichata riki asnariq riki aw. Entonces chaysi más saludable wawqillaykuna pallaykuna, pero chay mikunanchiktaqa doctorkunaqa munanchuma, porque paykunaqa riki kay aquí productos químicos o kay productos industriales chayllamanñam riki aw, kay hampitapas todo es productos industrializados farmacológicos ninku riki aw, chayllamanñam atipakunku. Entonces ya kay partemanta tukunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, ña riki chayta investigación científica nisqanta ruwaspanku tarirunkuña y publicachkan publicasqa kachkan riki kay revista Ciencia nisqanpi. Y pitaq kay investigacionta ruraykun, kay investigacionta ruraykun riki Weill Cornell Medicine nisqan aw, Weill Cornell Medicine Estados Unidos wakpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kay estudiota ruwaspanku riki tarinku kay nata kay productota riki mTORC 1 nisqanta. Y chay riki wawqillaykuna ukunchikman yaykun chay aceitita mikuptinchik, porque ñuqanchik sapa punchaw aceititaqa mikuchkanchik riki aw. Hinaptin chay riki kay celulachanchikman yaykun y chayñataq chay cancerta rikurichimun nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayta imapitaq tarirunku paykuna investigacionta ruranku ukuchakunapi, quychakunapi, hinaspan riki chayta qaranku riki chayllawanña achka achkata riki qaranku ima mikuychatapas chaywan chapuspakama, hinaptinsi chay ñuñuchampi chay ukuchapapi o quychapapi rikurirun chay cáncer nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Aumenta la proteína FABP5 y chaysi riki chay tumor wawqillaykuna pallaykuna, tumor. Entonces kaytaqa rimarichkanchik según investigación científica, mana ñuqaqa kikiymantachu chay chaypi pipas publicaykaramun, a veces redes sociales imatas publicachkankumika. Kaypiqa kachkan huk investigación científica wawqillaykuna pallaykuna. A veces chay cienciapi creeqkunaqa yanqa chayqa yanqa rimaymi, pitaq nin eso no es científico nispakuna defendinku rikaw, pero mana riki chay defendinaykichikpapas riki wawqillaykuna pallaykuna, esta es una investigación científica, hatipayta munaspaqa hatipaychik riki estudio rurasqanta riki kay Weill Cornell Medicine de Estados Unidos, paykuna chay investigacionta rurayku. Incluso kaypi chay investigación ruraq kasqa riki kayta doctor John Blenis nisqan riki, pay principalmente chay estudiota ruraykullarqa. Hinaspa riki nin sapa punchawmi kayna taqwichakuspanchik mas imakunatapas haypaykullachkanchik. Chaymi mikuyninchik llumpa llumpay allin, mana kayna aceitekunata achkanpiqa mikuchkanachu. Claro, a veces mana aceitechayuq mana imapas yaykunchu, mana riki este pescadotapas atinkichu friytaqa riki, siempre aceitechawan frinki, riki. Chaypaq kachkan alternativos como aceite de olivo, riki, wawqillaykuna panikuna. Pero chay aceite olivo extra virgen nisqan, pero mana sutillan churaykamun extra virgen nispa, pero chaykunaqa cuestanmi, riki. Cuestaptin mana riki haypayta atinchikchu, riki. Entonces, más fácil para nosotros es kuchi grasacha o kuchi manteca nisunchik, y chayñataq riki llapa caws este llapa uywachakunapa, vacapa, ovejapa chay grasachankuna riki, aw, más chaytaqa churakunanchik riki chakichaykachispa y chaywan riki pero chaywanqa manataq atirunkichu riki pescado frita, por ejemplo. Pescado paqarin achkata tallinki riki, aw. Bien. Entonces lo más importante, wawqillaykuna panikuna, chay ima niwachkanchikmi nuestro dieta. Chaynatari wawqillaykuna panikuna, a ver, horanchik, mamalla mama apurawmanñam horanchik pawachkasqa. Kay paromanta rimasunchik wawqillaykuna panikuna, kay paro hamuchkan riki kay 14 de mayo nisqanta, kay miércoles punchawta. Pero manaraq chay paromanta rimaykuchkaspa kay imaynanpim kay parokuna ya chayta riki qhawariykusunchik. Primero, kay ONU niykaramun wawqillaykuna panikuna kay mama Boluarteta riki, aw. Chay 2022 kay Ayacuchopi, 10, 15 de diciembre y 2023 chaypi riki a nivel nacional, aw, chay toma de Lima chaykunapas karqa, chaypi wañuykunatam kay informe wawqillaykuna panikuna de Oficina de Derechos Humanos de Naciones Unidas niykaramun. Chaytaqa kay mama Boluarte riki huchayuq nispa. Chaynata niykaramun wawqillaykuna pallaykuna. ¿Por qué? Imaynanpi, imaynanpi mama Boluarte huchayuq? Porque paymiki gobierno karqa, gobierno kaspan riki militarkunata riki kachaykullarqa chay uso de la fuerza excesiva nisqan ruwanankupaq y chaynataq fuerza letal nisqanta. Imataq chay fuerza letal? Chay armakuna, balanku, chay hatun armanku, chay utilizasqankuman hina riki wawqillaykuna paykuna, porque chaywanmi llapa, por ejemplo, Ayacuchopi kay 15 de diciembrepi riki baleaparurqaku riki aeropuertoman riqta riki pam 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 hasta chaqay chay warmachapas mana huchayuq cementeriopi llamkaq, chaymanta ripuchamuchkarqa, ayqichamuchkarqa baldechantin, hinaptin chay balearunku chaqay cementerio kay lawllanpi. Entonces chay balakunam sutin riki uso de fuerza letal con armas de fuego. Entonces kay informe riki allin rurasqa kachkan, anki kayta unay sumantaña chaykachimunku riki. Chaynataq nin riki chay terruqueo nisqa, terruqueo llaqtata chay luchaqtaqa terruco, terruco kunan kay paropi hinallachu chay terruqueanqaku imaynaya. Chay manifestación chaykuna karqa, o sea, llaqta runa riki kaypi wakpi hatarirqaku hinaspa riki gobiernopa contranpi, kay tayta presidente Castillo hurqurusqankumanta riki, terminonpi hurqunmanku karqa mana imapas pasakunmanchu karqa riki, mana terminonpi hurqurunku hinaspa tukuy kay protestaqkunatañataq arman wañuchiyta qallaykamunku riki. Entonces chay calificación chaykunapas karqam nispa niykaramun. Así que chayqa manam allinchu gobiernopa ruraynin nispa desde Oficina de Derechos Humanos de Naciones Unidas informeta chaykachimunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki kaqay kay Pataz nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna de nuez chayarun hinaspa paykunañas munaychakuchkan, Boluartepi chayarun, wakpipas igual chiki chay terruqueo qallakuykunqa riki. Pero kunanqa chay organización criminalkuna kimsas kachkan hatun hatun organización criminal, paykunas dueño riki wakpi chay minería ilegalwan cobranku chay cupo nisqankunata riki. Entonces kay riki chayarun de nuez hinaspansi ñankunata wichqarun, controlayta qallaykunku, pero mana chay chiqap runakunatachu riki, chay chiqap chay mineros ilegalkunatachu, sino llaqta runataña riki, llaqta runawanña tuparunku. Chay wiraquchakunaqa riki Hay pasakunchik 15 camionetas pasakunchik de la huklawninta riki, aw? Pasakun huklawninta. Ahí está, vamos a escuchar. No es en estos momentos en Suyubamba y lamentablemente no se puede identificar. Hoy estamos aquí lamentablemente en estado de emergencia, pero acá están los señores, miren, que han retenido a personas y lamentablemente lo que indigna es que no se quieren Pasanankuta, identificar, purikunankuta, porque sí, harkarus. nosotros como población patacina queremos que haya una paz todo, pero no se quiere identificar. Acá han llegado antes del estado de emergencia, han llegado a las 5:40 de la mañana y están amedrantando a la población con armas, miren, ahí están con armas largas. Entonces pedimos apoyo, por favor, amigos de la prensa, difundan esta información, porque Suyubamba es un pueblo sano, es una comunidad campesina, no tiene nada que ver y han venido acá a querer investigar, a querer sembrar, no sabemos la verdad, pero no se quieren identificar. Ahí están los señores, no se quieren identificar, acá les mando todas las fotos para que por favor, si pasa una muerte acá en Suyubamba va a ser culpa de los señores. No sabemos porque ahí lo están empujando a la población, los están prácticamente ahí, miren, quitando su derecho, no quieren ni siquiera pasar, no quieren decirnos ni siquiera que han venido. Entendemos que existe la policía de inteligencia, pero ellos ni siquiera se identifican ni como policía ni como ejército, porque el que está mando acá ahorita del estado de emergencia es el ejército, son las Fuerzas Armadas. La policía solamente está como ayudantes, pero lamentablemente hoy día llegaron, hoy día 10 de mayo, anótenlo, han llegado a las 5:40 de la mañana y acá a amedrentar a la población. Hay niños, han disparado en esta parte, dispararon y acá hay muchos niños, acá está el pueblo, necesitamos ayuda. Wawqillaykuna paykuna kaypi qhawasqanchikmi hina Hay 15 llaqtami camionetas. llaqtapi riki, kay último partepi ahí está, waqay llaqtami kachkan, chay llaqtaman yaykuqta lluqsiqta chayta lliw harkarusqa wawqillaykuna pallaykuna mayma pasanchu. Carropas pilarayakuchkan y kay lawchapipas may chay último último kay lawchapipas kachkas wasikuna kaqay llaqtakuna nakunaraq piso pisokunaraq, pero creo que este es casa de minero ilegal, ahí tiene su maquinaria, un reto excavador y su camioncito, este ya es minero ilegal wasiñam kayqa, a la vista riqsirunchik, pero igual llaqta runa ya chaypi tiyasqanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay zona chiki ninriki kay zonapi kan minería ilegal nispa riki, ¿cuál será imaya chay motivo wawqillaykuna pallaykuna chay paykuna riki auxiliota qayakuchkanku kay llapa policiakuna chayarun wakpiqa estado de emergencias kachkan kaytaqa kay mama Boluarte decretayku chay 13 wañuchikuy kasqanrayku hinaptin riki paykuna chay estado de emergenciapi kachkanku riki, y pero kaynakuna pasakuchkan riki, hasta chay organización criminal tukunankukamachik kay problema kanqa riki. Mana chayllachu kay gobiernos wawqillaykuna pallaykuna patasman riki qunqa qullqita 52 millones, casi 53 millones de soles nisqanta chay qullqitas preparaykuchkan y chaywan riki yanapanqa riki a través de decreto urgencia 006 2025 nisqanwan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces paykuna imapia kay 52 millones de solesta utilizanqaku, pero kachkansi achka necesidadkuna riki kunanqa alcalde Pataz riki nichkan necesitaniku carreterakunata, carreterakunaqa kaytaq kan, pero allpalla, polvolla, necesitamos asfaltado de carreteras chaykunataña ruranqaku riki. Entonces kay región Libertad, provincia Pataz nisqanman riki ya destinaykunkuña 52, 53, casi 53 millones de soles wawqillaykuna pallaykuna. Chay qullqiwanchiki kay policiakuna kallpakachachkan paykunapacha chay qullqi porque mana claro y clarochu imapim chay qullqita gastanqaku, mana chay rimay claro y clarochu. Posiblemente chay qullqi riki movilización de tropa, movilización de ejército, movilización de armamentos chaypaq sirvikunqa. Y tanto militarkunapaq, policiakunapaq, parece mal wawqillaykuna pallaykuna. Porque kaypi nichkan chay qullqi sirvikunqa kay kay crimen organizado chaynataq kay extracción de minería ilegal chay minusyachinapaq nichkanku riki, chay minero ilegalkunata harquruspachiki chay empresas mineras formalizadokunaman regalaykunqaku riki, o formalizakuychik hinalla tiyayta munaspaqa nispa obligaykunqa matay kay Rurachkanpas kay gobierno mana terminonpichu riki wawqillaykuna pallaykuna rurachkanku riki chaymi kay alcalde de Pataz nichkan riki ñuqaqa huelga de hambretam paqarinmanta qallaykusqa nispa paqarin lunes qallaykunqa kay wiraqucha alcalde de Pataz Aldo Carlos Mariño huelga de hambre nisqa mana huelga de hambretachu ruwanqaqa Limapiñas huelga de hambreta ruwanqa astawanqa paqarinsi qallaykamunqa marcha marcha nisqanta wawqillaykuna pallaykuna marchatas ruwamunqaku marcha de sacrificio ninku kayna marchata ruraspanku riki wawqillaykuna pallaykuna marcha de sacrificiotas ruranqaku desde Patazmanta chakillawan hamunqa hasta Lima chay marcha sacrificiota hinaspas riki justo chay paroman miércolespaq riki lunes, martes, miércolespaq chayamunqa tramo tramo chika tramo chiki chakiwan huk tramoñataq riki carrowan chayna chiki kimsa punchawpi chayamunqa riki kay Limaman y Limapiñataq ruraykuchkanqa ma este huelga de hambre nisqanta. Mana paynin manam sapallaychu risaq chaymanmi kuskanchakamunqa diferentes organizaciones kunanmi susqa riki ñuqa luchayta qallakuykusqa nis kikin alcalde wawqillaykuna palaykuna claro nintiqraka bebé que no llora no mama ninkutaq chaytach payqa utilizanqa rikaw hinaspa presupuestota mañakunqa pero primer mañakuynin paypa kachkan este narikaw asfaltado asfaltado carreteranta chay provincia Pataskama porque provincia kay Patasqa mana distrituchu entonces hasta provincia Pataskama pavimentanankupaq o asfaltanankupaq claro llaqta ukutachik pavimentanqaku y karunkuñatañataq uka ñantañataq riki asfaltanqaku rikaw o solamente asfalto nomás, no sé, según proyecto mana yachanchikraqchu rikaw pero chayta mañakuchkan kay wiraqucha. Hinaspa de paso kay contra la inseguridad ciudadana chaykuna rikaw wawqillaykuna pallaykuna entonces incluso redes socialespi puririchkanña riki paypa mañakuynin riki wawqillaykuna pallaykuna mañakuchkan riki gobiernomanta yanapakuyta wawqillaykuna panillaykuna. Entonces ahí está, alcalde riki de Pataz niykurunña, a ver, creo que tenemos aquí palabras. A ver, a ver. Mana chay rimasqan kanchu porque kaypiqa kachkan achka paymantaqa. Creo que este es. A ver, uyariykusunchik kay. Para decirme que están en el aeropuerto Jorge, el aeropuerto en Trujillo, a punto de partir a Pataz y que iban a aterrizar aquí. Estuvimos a punto de mandar la caravana para que supuestamente el equipo de avanzada del gobierno central viniese a instalar en la capital del distrito a lo que iba a ser la visita de la Presidenta de la República. Cuando estuvieron a punto de partir las movilidades, nos comunican que Poderosa ya los recogió y los metió a sus instalaciones. 6 de la mañana con 7 minutos y la autoridad de... Wawqillaykuna pallaykuna kaypi riki imataq pasakurun Boluarte riki rirqa waka Pataz nisqanman qhawaq riki. Pero mana chayanchu Patazmanqa, mana chayanchu, mana chay provinciaman, mana llaqtaman chayanchu. Mana chaypi mineros informalkunawan tupanchu, mana alcaldewan parlanchu, ni mayqinwanpas. Porque avanzada risqaña, avanzada ninriki, chay protocolo preparaqya riki. Y Boluarte rin, pero maymantaq chayarun, chay minera Poderosa nisqanman, paykuna chaskikuykunku. Tenqa seguramente kaypi riki chay minera Poderosa, chay dueñokuna, chay qullqisapakuna negociarunku riki, chay llapa organización criminalta chinkachisunchik, ñuqaykum anaqa kaniku formalqa kaniku, lliw chinkarachispaya ñuqaykum rantikuy imataña chiki chay negociarunku wawqillaykuna paykuna. chay minaman aparunku riki chay nankuman riki chay campamentonkuman incluso rimay karqa alcalde este Boluarte richkan Patasta nispa chayta yacharuspas paykuna riki ña preparasqakuña imata ninmi ña preparasqakuña chaskiyta chaskinanku karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces mama Boluarte riytaq rirun Patasta pero mana chayanchu wawqillaykuna pallaykuna mana chayanchu. Chaynataq nin alcalde riki facultadta mañakuchkan congresota imapaq kay rondas campesinas nisqanta kallpanchanapaq rondas campesinaskunaman armamento chalecos chalecos antibalas y armamentos imaynam kay nakunapaq haw kay autodefensapaq Fujimori qurqa anchaypaq wawqillaykuna hinaptin ñuqayku rondas campesinas defendekusaqku chay armawan nispa riki wawqillaykuna pallaykuna y chay bala hapirunanmanta chalecos antibalas pero mana gobierno munanchu wawqillaykuna pallaykuna chayta uyariykusunchik. Hablo de la provincia de Pataz, que me permitan empoderar a las rondas campesinas. Y cuando hablo de empoderar, ¿en qué consiste? Por ejemplo, poner tranqueras a todo lo largo y ancho de la carretera nacional para poder hacer un control de identidad, ¿no? En toda la línea, para poder ver qué ingresa y qué sale. Pero tienen que darnos facultades a las rondas campesinas, pero también tienen que darme las competencias para poder comprarles chalecos a todas las rondas campesinas. También tienen que darme competencias para poder capacitar a las rondas campesinas y poder comprarles armamento. Porque ¿qué haría las rondas campesinas con su palo y con su yoki en mano cuando las bandas criminales tienen armas de guerra? Si nos dan las competencias a las municipalidades para poder empoderar a las rondas campesinas, yo se los aseguro que en 2 meses terminamos con la criminalidad en la provincia de Pataz. Pero gobierno mana chaytaqa munanqachu wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu sino ministrokuna mama Boluarte ministronkuna nichkanña. Alcaldekunaqa manam kay asuntos nacionalespiqa kanmanchu, manam ruranmanchu. Este no es asunto nacional, solamente nosotros nomás, no, alcaldes no tienen nada que ver, nin wawqillaykuna pallaykuna. A ver kaypi qhawaykusunchiktaq chay Limaman illayninmanta rikaw, aquí creo que tenemos por aquí. May rimasqanqa kanchu, solamente tenemos fotos. Aquí está, esto es. La pacificación, por la seguridad de todos los patacinos, por la seguridad de todos los liberteños. Si no, así vamos a encontrar la verdad. Claro. Alcalde, y la suspensión de las actividades mineras que afecta a miles de trabajadores, ¿podría generar un conflicto social en las próximas horas? Mira, el conflicto social viene de hace rato. Esto se puede agudizar, sí. Es una decisión totalmente equivocada, ¿no? La prohibición de la actividad minera. Todos los patacinos estamos a favor de que se termine con la criminalidad, de que se desmantele todas las bandas criminales, y si hubiese A, B, C o D integrante patacino que se demuestra que está dentro de una banda criminal, que se le castigue con todo el paso de la ley. Y yo siempre he sido claro, amigo Lucho, he dicho que los delincuentes, los criminales les espera dos caminos, cementerio o cadena perpetua, ¿no? Pero lo que no queremos, amigo Lucho, es lo siguiente, que se haga abusos. Te voy a poner un ejemplo, ¿no? Usted... Aquí, un poquito vamos a retroceder, aquí está justamente mama Boluarte. A ver, kayta wiñaykachisaq. Mientras rimanankama kaypi qhawachkanchik, ahí está. Boluarte wa campamento mineraman yaykuchkan, qipaman suchaykisunchik, chayraq cuenta tukuruni. Ahí está Boluarte. Desde ahí, aquí está, ahí está Boluarte. A ver, vamos a poner imágenes. Ahí está. Siempre kay compañía minera o campamento minero poderosamanmi chayarusqa o cadena perpetua. No, Pikunatataq saludachkan, pero lo que no saludachkanqa queremos, amigo Lucho, es lo siguiente, militarkuna wakunaq que se haga abuso. Te voy a poner un ejemplo, ¿no? Usted es periodista, comunicador social, ¿no? Se le encuentra y se diría que usted está siendo informal y por lo tanto se le agarra, se le quita el micrófono, se le agarra las cámaras y se le revienta y todo, y después de la investigación se determina que usted es inocente y que está esto y que cumple todos los requisitos para hacer periodismo. Después, aunque le pidan En este disculpas, caso, con ya el le ejemplo que usted humillaron. está poniendo, se dice que en una guerra pagan justos por pecadores y ahora están en guerra contra la criminalidad. ¿Qué van a proponer ustedes? O sea, ¿se van a quedar con los brazos cruzados con las actividades mineras suspendidas o ya tienen algún planteamiento a la presidenta? Mira, esto, el día de mañana se van a continuar con las reuniones a la cual me voy a sumar. Ya, esto, y lo que se determine el día de mañana, voy a viajar a la ciudad de Lima a presentar un documento a la Presidenta de la República, no, de que nosotros vamos a colaborar con respecto a que se termine con la criminalidad, pero al mismo tiempo también esto vamos a solicitar presencia, amigo Lucho, vamos a solicitar presencia de la Fiscalía, vamos a solicitar presencia de Derechos Humanos en la provincia de Pataz para que no se generen abusos, atropellos a la población patacina, ¿no? Entonces, Claro, eso es, hace unos minutos el presidente de la Ronda Campesina dijo de que en el distrito donde usted vive, donde usted es alcalde para toda la provincia, aún no llega ninguno de los 1000 y tantos policías y efectivos de las Fuerzas Armadas, y que en este momento Tayabamba, que es su distrito, se encuentra vigilado por ronderos. Bueno, a la capital de la provincia, si bien es cierto, yo soy el alcalde de la provincia de Pataz, ¿no? Que me confunden con el alcalde del distrito de Pataz, ¿no? Y a veces sacan informaciones esto por sacar. No, bueno, mira, a la capital de la provincia de Pataz, al distrito de Tayabamba, ya han llegado esto, DINOES, ¿no? La provincia de Pataz es pacífica, sabe respetar las normas, acata las normas, estamos acatando las normas, pero yo sí quiero hacer un pedido de que hubiese sido, si querían hacer toque de queda, hubiesen pensado en los agricultores. Los agricultores salen de casa y se van al campo a las 3, 4 de la mañana, 4 de la mañana, regresan 7, 8 de la noche. Entonces, esto, porque si salen a las 6 de la mañana van a llegar a mediodía a su chacra, ¿no? Y tienen que regresar ahí nada más al ratito, porque si no les van a encontrar esto incumpliendo la norma, porque tendrían que llegar antes de las 6 de la tarde. No se ha pensado en el olvidado históricamente. Hay que pensar en ellos y en otros trabajadores. Alcalde, el tiempo se nos ha ido. Solamente quería preguntarle lo siguiente. La próxima semana ya hay un comité contra la extorsión y sicariato en Gamarra, en Lima, y están anunciando para este 14 de mayo marchas y un paro. ¿Usted podría, se anima a participar con ellos en Lima este 14? Amigo Lucho, yo sueño con la pacificación del país. Yo sueño con ello. Y voy a llegar desde Pataz, Dios mediante pueda llegar el 14. Y sin hacer revueltas, sin destruir la propiedad pública, sin destruir la propiedad privada, voy a hacer mi protesta en la ciudad de Lima. Estoy viendo qué día inicio una huelga de hambre en la ciudad de Lima por la pacificación, por la seguridad de todos los patacinos, por la... Ahí estaba una huelga de hambre en la ciudad de Lima por todos los patacinos. Chayna kachkan Pataz wawqillaykuna palaykuna. Mana riki chakraruna yachasqanchik riki kay Huamangamanta, por ejemplo, Huamangamanta chakraman ima horatataq carrokuna lluqsin? 3, 4 de la mañana, 5 de la mañana, ¿no? Paqchaman, Niñobamba, waka yaqa llaqtakunaman, San Pedro de Cachi, San José de Ticlas, igual, a Cangallo, 4 de la mañana, 3 de la mañana, pero wakpis churarunku chay toque de queda nisqanta, 6 de la mañana a 6 de la tarde. 6 de la mañana lluqsinqaku, a 5 manta, 7 ta lluqsinqaku, chay carrowan, 11 chay chayanqaku, almorzaqllaña ahí mismo kutirimunqaku, hinaspa mana chakrankuta avanzanqachu nichka. Rikaw. Entonces toque de queda pues kachkansi wak Pataspi 6 de la mañana a 6 de la tarde. Entonces, claro, campesinoqa riki las 4 ta pasakun, las 3 ta pasakun, hinaspa riki kutikaykamun o 7, 8, 9 hasta 10 de la noche, pues wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay problemakunas kachkan. Rikaw masta avanzasunchik kayta, chaymi wawqillaykuna pallaykuna chayraq kay Gustavo Adrianzen riman riki kay Pataspi wañukuymanta, chayqa terrorismo chayraq. Chay ratulla denunciakuna kachkan hinatin kayta rimanman karqa, pasado kan, pasable kanman karqa, allin kanman karqa. Quizás Adrianzen alabasqarapas kanman karqa, pero kunanqa eso es mentira nin, llullam chayqa. Ya minera poderosawan parlaruniña, mana mineroykunataqa pipas secuestranchu niwanchikmi, entonces eso es mentira, ese secuestro nispa nirqa wawqillaykuna pallaykuna, pero kunan eso siqa, ya chayqa terrorismo nis chayraq rikaw, chayraq kay mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, incluso chay atiysapakunapaq, chay huchasapakunapaq, chay llapa llapa imachitapas apakuspan rika chaymanta ri gobierno riki cobraq quitaspan rikaw, chaytapas kay mama Boluarte riki anulaykun rikaw, anulaykun chay extensión de dominio nisqanta, chaysi riki Fiscalía Poder Judicial nichkan manam chayqa anulasqaq kanmanchu, manam chaytaq ñuqaykuq kasusaqkuchu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku chay extensión de dominio nisqanta, chay nichkanku riki gracias a Dina Boluarte y Congreso más de 5000 procesos por extensión dominio archivoman yaykunqa, manaña quitanqakuñachu imankutas, más de 5000 casos, 5000 casos wawqillaykuna, ni kay por ejemplo kay yunkapi, yunkapi kaqkunapata quitanku riki chay camionetankuta narcokunapata, kunanqa manaña atinqakuñachu narcokunapa chay carronkuna quitayta wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, simple, fácil. Chaymi nichkan riki kay extensión dominiotan kay gobierno aprobakuyku ñuqaykuq manachusmi kawsaqkuchu nispas paykuna qhawarichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Pero criticachkan rikaw manam allinchu chay ley aprobasqanku nispa rikaw, chayñataq riki kay kay ministro kay Consejo Ministros payta qayachichkanku riki kay wañuymanta riki rimananpaq rikaw, chay Pataspi wañukuymanta hinatin pay riki claro riytaqa rinqa, pero chaypi nichkanku riki ñam harqusunchikña, ñam voto kachkanña, ñam voto hayparachinchikña, aschallañam faltachkan, ripukunqaña wasinman nichkanku, hinaptinmi Adrianzen nirqa rikaw, ripuylla ripukusaqqa mama Boluarte wichqarunqa congresota nispa, chaymi kay Eduardo Saldana riki contestakuchkan mama Boluarteqa manam atinmanñachu kay congreso wichqaytaqa, manam facillañachu congreso wichqay, yanqañam chay tayta Adrianzenqa rimakun upa hina nispa nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Y kay Patasmanta rimaspa kay ministro Ángel Manero nichkan riki alcalde Patasqa manam chay asuntos nacionalista qhawarinmanchu, a esos temas nacionales, por ejemplo, tema de ronderos. Temas ronderos riki leyta ruwaspaqa lliwchapaq riki funcionanqa riki kay Vinchospaq, Huamangapaq, Quinoapaq igual riki chuya Patasllapaq chay chaleco, arma chaykuna implementanapaq, no, pues entonces chay wawqillaykuna pallaykuna chay asunto nacional, chay alcaldeqa loco hina rimakun nispa nin chaymantapas kay ministronkuna riki kay mama gobiernopa rikaw, chaynaqa incluso kay delincuencia kay sasachakuy porque kay paromanta rimananchik kachkan, porque chaymanmi kay tupan, chaymi kaykunataqa rimachkanchik rikaw, kay Limapi wañurachinku riki wawqillaykuna pallaykuna qhari masillayta hinaspa uña churichantinta riki wawqillaykuna pallaykuna chay churichan kasqa wata iskay killachayuqllaraq, 14 killachayuq nichkan, wata iskay killachayuqllaraq kasqa, pay riki chay warbachatachik hapirirqa, chay umachanpi ballarusqaku, chaysi riki paqarintillan kay uña warma wañukusqa riki aw chay qhariñataq riki claro chay ratolla riki wañurusqa ima ima huchayuqmi kay uña warma wata iskay killachayuq wawqillaykuna chaysi maman riki justiciata mañakuchkan juguetichankunapas yanqam quedaron nispa riki wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu incendio kay puente piedra nisqanpi kachkan chaypi riki depósito de chatarra riki ruparikurun wawqillaykuna pallaykuna kunan chawpi punchawta chayman riki bomberokuna rirqa isqun hinaspa riki amachallasqaku astawanqa como chatarrakuna karqa chaysi sasa sasata amachaykullasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki nichkanku kay kaytapas rimaykusunchik kay centro poblado de Río Negro nisqanpi kaqkuna riki como llumpay delincuencia wawqillaykuna pallaykuna llumpa llumpay delincuencia hinaptin nichkanku llapa ronderokunatam mana ronderokunata llapa venezolanokunata llapa venezolanokunatam este qhariasunchik kay llaqtamanta nispa wakpi ultimatunta quykunku llapa venezolanokunaman wawqillaykuna pallaykuna así que imaynam kay surlawpi kay Ayacuchopipas chayna qhariarqaku llapa venezolanota chaynas wakmipas qhariamuchkanku wawqillaykuna panchillaykuna llapa venezolanokunata wak Río Grande nisqan lawpi na. A ver, uyariykusunchik ya imaynatas tianchanakurunku riki. Le damos 24 horas para que se retire si es que están. ¿Estamos de acuerdo? Caso contrario, vamos a regresar nuevamente y ahí sí, vamos a tomar esto por las malas. 24 horas para que se retiren de Río Negro estos venezolanos. Sí, amigo periodista, hay venezolanos que están con su documentación al día, pero son más delincuentes, son más sicarios. Un vivo ejemplo, amigo periodista, por ejemplo, que hubo el asesinato pues, del hijo de Ronald Andía. Han sido delincuentes venezolanos que han estado con su documento al día. Ellos estaban con el documento de turistas, pero eran sicarios. Ellos han sido los que han asesinado. Y ahí nos damos con la sorpresa, amigo periodista, de que así se hayan identificado usted con los documentos al día, no se debe de confiar en ningún venezolano. Por los antecedentes ya que hubo, ¿no? Efectivamente, hay antecedentes y por eso el distrito de Río Negro nos hemos caracterizado por limpiar el distrito de los delincuentes y no vamos a permitir ni un venezolano. No, kay wawqillaykuna paykuna 24 horas wak Río Negromanta qharianqaku llapa venezolanokunata, incluso chay huk runata wañurachinku nichkan paytaqa chay papelniyuq venezolanokunam wañurachin chayqa comprobasqa nispa wawqillaykuna paykuna. Entonces qharianakuy kachkan, wak pataspi problema kachkan, kay qhariana, o sea, por todos lados wawqillaykuna pallaykuna kay problema kachkan riki llaqtanchikkunapi, ¿ah? Y chayta riki llaqta runa manaña aguantachkanñachu riki wawqillaykuna pallaykuna qaqaya Limapi imataq pasakurun kunan punchaw chaqay carrokunata kañaykunku tawa chay hatun carrokuna riki Limapiqa mana kay Huamangapi hina kay combinchikuna chay costerninchikkuna hinachu hatun sukuna riki chay empresa sayaykunami wawqillaykuna pallaykuna chaqay chay tawata kunan punchaw kañaykunku wawqillaykuna pallaykuna chay empresa Salamanca nisqanpata wak verde wak ruyaq chawpichayuqta riki incluso claro verdechamik verdecha chuyuchakuna. Entonces kay empresa Salamancapa carronta hay kunan punchaw kañaykunku wak cochera Caraballo nisqan wawqillaykuna paykuna incluso huk soldador chay cercanpi kachkarqa paytapas afectarullan riki kay husni chay ninan riki hayparullarqa wawqillaykuna paykuna. Entonces imaynanpi porque mana paykuna riki chay cupo nisqanta pagayta munankuñachu llumpa llumpay kaptin hinaspapas riki wawqillaykuna pallaykuna paropaq paykunapas organizakuchkanku riki mientras paropaq organizakuchkanku hinaptin riki kay problemakuna más kachkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces hay delincuencia pues por todos lados. Kaqay Limapi kay Rimaq mayupi tarirunku huk wawqichanchiktapas wañusqata y paytas riki huklawpi wañurachinmanku karqa panyaspanku hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna este wañusqataña riki aparurqaku chay Rimaq mayuman wa Carapongo lawpi. hinaspa wischuykusqaku wawqillaykuna pallaykuna chaymi según primeras investigaciones ari Carapongo kachkan Lurigancho Chosica nisqanpi rikaw entonces según investigaciones ninku riki sutilla kaq ay huk lawpi maqaruspa wañurachisqanku chay wañusqatañam kayman apamuspanku wischuykullarqaku nispa riki nichkanku. Chaymanta último minuto noticia wawqillaykuna pallaykuna último minuto chay panichallanchik Aide Sosa paymi faltachkan tariy nichkarqanchik rikaw ñas tarirunkuña paytapas wañusqata wawqillaykuna pallaykuna chay mama Aidetapas ña chay ingenierota tarirurqaku rikaw ingenierota tarirurqaku hinaspa paymantaqa rimachkarqanchik payllañam faltachkan nispa y kunan chay mama Aidetapas tarirunkuñas wawqillaykuna pallaykuna justo kunanchalla ñawinchaykuchkarqani ahí está último minuto kay panorama nisqanpi fotonta tariykunchik chayta riki churaykamusunchik kaypi rikaw hina kayllaman churaykamusunchik sina qhawallanmanñapas manaña tiempo demorananchikpa ahí está. Encuentra el cuerpo de el cuerpo sin vida de la profesora Aide Sosa. Hina chay cercanpi wawqillaykuna hina chay cercanpi tarirullasqaku kay panichanchikpa ayantapas wañusqata último minuto entonces ña tarirunkuña ingenierota ña tarirunkuña amawtatapas hina kunan punchaw wawqillaykuna pallin tarirunku rikaw primero tariruraku riki chay ingenierota hinaspa riki más tarde niqchaña chay maskachkas maskachkaspa riki kay panichanchikpa ayantapas tarirunku riki kay yunkapi wawqillaykuna panichallaykuna chaysi riki kay mama Aideqa qusayuq kasqa y uña wawayuqkuna riki wawqillaykuna chay wawachakuna riki quedanku huérfano accidentetachu ruwakururqaku hinaspa ukuta ripukurqa huk huk hipótesispas kachkarqa chaytaq mana nisqaykichikchu chay chakrapi chakrayuqwanchu o chakrawanchu vecinowanchu conflicto karqa hinaptinchu chay chay vecinon chayta rurarun nispapas rimay kachkarqataq wawqillaykuna pallaykuna bueno todo es posible todo es posible wawqillaykuna pallaykuna kay asuntopiqa rikaw mientras chay policiakuna chay peritos nisqankuna riki chayta qhawarinan taqwichakunanku suma sumaqta hasta haypanankukama riki chaynapi kay chiqapchakunqa riki wawqillaykuna panchallaykuna chaynaqa ña iskayninta tarirunkuña riki wawqillaykuna pallaykuna hinas kaypi nichkanku según hipótesis pero kayqa napa chay investigaqkunapa rimasqanña porque rimay kachkarqa riki simplemente qayna punchawkama riki cada uno riki uyarisqankum hina rimarqaku nirqaykichikña suwanakurunkum nispa qallarinmi nirqaku ñataq chay qusanchu hayparuspan chay chay wañurachinspa pampaymarunpas pero carropas rikurinmanchik may carropas rikurinchu nispa pero carron rikuriruptinqa chaqay carronqa rikurirunña paykunachiki carrota tanqaykuspa ripukunku nispa chayna rimaykuna kachkarqa rikaw o bueno achka hipótesista ñaqa nichkarqaykichik rikaw pero kunanqa kachkan huk hipótesis iskay wawqi puras wawqillaykuna pallaykuna wañurachinmanku kasqa hinas carrontinta tanqaykullasqaku kay mama Aideta y kay Jesús Quintanillata seguramente este chay carrotaqa sapallantaña tanqaykurqaku porque mana chay carropiqa ni yawarta ni imatapas tarirqakuchu carrotaqa sapachallanta tarirun entonces algo raro nichkarani ñuqapas qhawarispay porque ñaqa video qhawasqanchikpi nichkan riki carrotam tarirunku tanqaykamusqata nichkanmiki aw más o menos chaynampata rimachkan pero kanmantaqmi chukaruspa tanqaykamusqa utaq carro riki pawakaykamunmanpas karqa riki aw pero mana riki tanto chay qharipa warmipa ayanta tarirqakuchu mana rikurqachu medio raro hukninchu kawsasparaq aysanakurqaku chay chay manaña atispa dejarurqa bueno achka cosata rimaswanchik pero kunanqa wawqillaykuna chiqapchakamuchkan allimanta iskay wawqiyuqkuna wawqi puras chayta ruwarunmanku karqa piya chay wiraquchakuna wawqillaykuna panchallaykuna piya chay iskay wawqikuna wawqillaykuna pallaykuna chayta kay kay punchawkunapi riki seguramente chiqapchamuchkanqaku piya chay iskay runakuna kanman paykuna chay ruraq kachkan hinaspaqa quizás kay iskayninta riki chay chakra tupuchkaqta tariruspa riki wañu imarachirqakupas. Hinaspañataq carrontapas tarirunmanmi nispa carrontañataq tanqaymaykamuraku. Podría ser también wawqillakuna panikuna. Cualquier cosa es posible riki kunan tiempoqa wawqichallay panchallay. Bien, entonces tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna nichkarqaykichik ña riki kay 14 de mayopaq kaynakuna kayna llumpay problemakuna kachkan. Hinaptin mana gobierno ima ruraytapas atichkanchu, astawanqa leykunatapas favorecispan riki wawqillaykuna pallaykuna ruwamuchkanku paykunapaq hinalla riki kunanqa narcokunapa chay ni carrontapas quitayta atinqakuñachu porque kaypi siempre quitaqku riki carrochankuta riki porque chay extensión de dominio nisqanwanqa manaña. Y chayñataq riki quitarqaku quizá puntata hinatinqa chay quitasqankutapas kutiykachipunqaña riki wawqillaykuna pallaykuna y chaywan beneficiakunqa todo tipo chay corruptokuna riki manaña riki ni mayqin corruptopatapas quitayta atinqakuñachu imachankutapas riki hinatinqa ya chaynakunapim parota riki organizachkanku wawqillaykuna pallaykuna kay miércoles punchawpaq. Y ña riki sector transportes ña riki rimaykunkuña como redes sociales kachkanchik, entonces chaynapi kay avanzachkanchik tumpa masta riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces aquí está este transportistakunapa rimasqan. Sí, hemos hecho una bajada de bases acá a nivel nacional para fortalecer y organizar el paro del 14 de mayo, porque es en defensa de la vida. Está garantizado, Lima ya despertó, y las disculpas del caso a nuestros hermanos del sur, que nosotros como dirigentes que asumimos la responsabilidad desde el día 23 de septiembre hasta la fecha, nosotros hemos pedido las disculpas del caso. Si hubiera sido cuando ustedes han hecho la movilización el año 2022, quizás hubiera sido una nueva historia. Está garantizado, Lima ha despertado, norte, sur, este, Callao, están trabajando. Para muestra un botón, compañeros. Acá están las pintas que están haciendo nuestros compañeros para que vean que dice el 14 de mayo, están las pintas ya en Lima Metropolitana. Y como ello, están trabajando, están pegando stickers en todas las unidades, que son más de 6.000 stickers que van a estar. Y quienes van a parar el 14 de mayo, compañeros, son los conductores, son las amas de casa, profesores, universitarios y la sociedad civil que se están sumando, porque basta ya que nos sigan asesinando. Wawqillaykum kaypi uyariykunchik claro y clarita bajada de basesta ruwachkanku Punuman chayarunku hinaspa Punupi pampachakuyta mañakunku rikaw. Qamkuna Limata hamurqankichik chaypi ñuqayku yanapaykuykikuman karqa manach kaynata qawachkaswanchu karqa. Ñuqaykuya chaypi puñurqaniku pero kunanmi riki ñuqaykuña qayachichkaykiku nin kunanqa ñuqaykuña qayachichkaykiku porque paymi riki dirigente de Lima riki kasqa hinaspa waqaya Limapiqa preparadoñam kakuchkaniku kay chunka punchaw tawa nisqanpaq kay killapi paro ruwanaykupaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya está listo el paro en Lima wawqillaykuna pallaykuna ya Punupim kayqa kachkan. Punupi bajadata ruwaykullasqaku, entonces Punupas kachkantaq riki plataforma de luchanku y chaykunatapas hawaman chaqchuykunqaku riki igual amawtakunapas plataforma luchanku kachkan, pero igual cada uno con su plataforma de lucha, pero huk punchawlla riki llapachanku chay diferentes organizaciones ruwayqaku. Chaymi ñuqa puntata chayna parokunata cada uno ruwakuqku hinaptin riki nirqani chullallatam ruwananku, está bien cada unopa plataforma luchanku, pero a veces uyarichikunankurayku huknin parota ruran huknin huk punchaw huknin punchaw yaq kitanakuypaq hina. Ñuqaykuq manan kunan punchawqa paqarinña minchaña chayna manaña parota ruwayta atispanku movilizacionkunallaña ruwakuqku rikaw. Y chaynapi mana unidad kaqchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunanñataq qhawarichkanchik unidad cada uno, por ejemplo amawtakuna nichkan, nosotros tenemos nuestra plataforma de lucha. Chaynataq trabajadores municipales paykunapas igual, nosotros tenemos nuestra plataforma de lucha. Punupas igual nichkan tenemos nuestra plataforma de lucha, kaypi Huamangapi igual, Frente Defensa y Transportistas de Huamanga creo que también mana transportistachuqa este Frente Defensa no sé mayqinmi chayqa yachkarqa kay Huamangapi y paykunapas igual wawqillaykuna todos tienen su este Citramón Huamanga paykunam qayachkarqaku, son los municipales. Entonces kay Huamangapipas movilizacionta ruwanqaku riki kay 14 de mayota riki wawqillaykuna pallaykuna chayman chiki yapakamuchkanqaku riki seguramente kay punchaw chayaykamunqaku kay Ayacuchomanpas hinaspa organizaykunqaku Limapi ñuqaykuqa organizachkaniku nispam bajada de basesta ruwachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna allinchachusmi karunqa riki hinaspa chayta munapakuruspaqa huk paro indefinidotapas qallakuykunqakupas total paralización nacionalchus karunqa porque paykuna nichkan a nivel nacional qayachichkaniku nispa a nivel nacionalmi kay paropaq qayachichkaniku chaqa stickerkunapas listoñam kakuchkan ya chay pintasqakuna kakuchkan chaypi wakpi ñam llaqtaqa yachanña nispa riki wawqillaykuna pallaykuna entonces kay problemakunata riki qawarinchik tukuy rikchaq problemata hinaptin riki wawqillaykuna pallaykuna kay kunan chay tukuchkan riki kay paropi wawqichallaykuna panchallaykuna. Chaynaqa riki kaykamalla kay programanchik prácticamente 9:24 kay redes sociales llapi kunan programata ruwarunchik unaychata parlaykullanchik rikaykamam tukuykuyta munarqani. Chaynaqa ripukullani pasakullani wawqichallaykuna panchallaykuna y saludos para todas las madres, madrecitas lindas kunan punchaw sumaqllatachu pasaykurqankichik vidaykichikta o ayllukunawan wawa churikunawan qusaykichikwan o sapaykichik kaspapas seguramente aw quizás wakiq mamakunaqa sapallaykichikña manaña pipapas watukuykusqan tarikurqankichik pero mama kasqaykichiktaya kay rimapaykamullaykichik. Feliz día de las madres riki paqarinmantaqa riki ya huk willakuykunamanña yaykuchkasunchik. Chaynaqa ripukullani pasakullani riki wawqichallaykuna panchallaykuna ña paqarinpaq ña kachkan preparasqaña ima rimananchikpaqpas. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.